Komið sæl og verið velkomin í þetta sjálfbarnistreymi hérna á vegum iðnarfræðslusiturs og í samstarfi með Grænni byggð. Ég heiti Ásgeir Valur Einarsson og ég verkefnastjóri hérna hjá iðnarfræðslusitri. Markmið okkar með þessum fundum er sem sagt að hvetja til að þróa svolítið byggingageran með sjálfbarni sem leiðarljós og tilgangurinn er svona að hvetja sjálfstætt starfandi iðnaðarmenn eða smærri fyrirtæki og við svona vonumst til þess að allavega kannski að fá fólk til þess að hugsa að byrja að breyta sínum verkferlum til þess betra. Þetta er annar fyrirlesturinn af þremur í þessari sjálfbarnis streymisröð hérna hjá okkur en síðast fengum við til okkar Biko og Þotgeverk en þau sögðu okkur allt frá sínum árangri í sjálfbarnismálum. Og svo núna næstkomandi 10. desember kemur Húsasmiðjan og IFAF til okkar. En í dag fáum við Finn Sveinsson og Gísla Sigmundsson en þeir ætla að segja okkur allt um það hvernig skal byggja svansvottað íbúðarhús. En fyrst ætla ég kynna hérna til leiks Elisabeth Söru. Elisabeth, þú kannski kynni þið? Já, ég er hérna sérst frá Grænni byggð. Þeir sem voru ekki á kannski fyrsta fyrirlesturinn, Grænni byggð er sem sagt við erum sérst, aðila félag og erum að vinna því að stuðla sjálfbærri byggð og við erum með, já, sérst, bara með fræðslu og viðburðum og samvinnuverkefnum með okkar aðilum og við erum með sérst, aðila þvert á alla virðiskeðuna í byggingariðnaðanum það eru sveitafélög, stofnanir, verkfræðistofur, byggingaraðilar, arkitektastofur og svo framvegis og við notum sérst, líka stundum nafni okkar Green Building Council Iceland af því að við erum sem sluti af alþjóðlegum samtökum sem að heita Green Building Council og eru starfrækt í rúmlega 70 löndum í þeim heim. En já, í dag ætlum við sérst að tala um svansvottun og það ætlaði bara svona aðeins að tala um kannski stöðuna hérna á Íslandi. Það er sérst hafa verið notaðar tvær umhverfsvottanir fyrir byggingar hérna á Íslandi, það eru brím og svansvottun og svanurinn er sérst mjög svona viðtækt kerfi en það sem er hægt að votta af með íbúðarhúsnæði er sem sagt leik- og grunnskólar, íbúðarhúsnæði og sumarbústaðir. Og það eru nú þegar tvö hús með svansvottun á Íslandi er bæði staðsett í Urriðaholti og fáum að heyra meira allavega að öðru þeirra hérna eftir. En já, það eru samt sagt, alveg þrjú verkefni í umsóknarferli núna. Það er Sigtún á Selfossi, miðbærinn á Selfossi, Kársnesskóli og raðhús í Urriðaholti. En já, við finnum að svanurinn er í mikilli sókn þessa dagana og hérna, þetta er náttúrulega norrænt umhverfið svottunarkerfi og þetta er langstærst í Svíþjóð, eða flest hús vottuð í Svíþjóð, sem sagt. En fæst á Íslandi, eins og staðan núna. En já, við að það er að eiga sér algjör sprenging á markanum, eiga sér stað algjör sprenging á markanum bara allstaðar Norðurlöndunum núna, við tökum bara eins og Noreg sem dæmi 2018 þá voru 430 íbúðarhúsnæði vottuð en núna eru þið orðin rúmlega 3000 þannig að þetta er rúmlega 700% aukning á tveimur árum og hérna þetta aðal ástæði fyrir því er bara einn stærsti byggingaraðalinn á markanum þannig að í Noregi ákvað að byggja bara svansvottaðar íbúðir. Já. Þannig að það er bara rosalega augljóst hvað framtak einkaaðilans hefur mikið að segja í þessu öllu. Algjörlega. En hérna, já, við erum bara hlökkum til að fylgjast með framþróuninni hérna í Íslandi. Það er bara að vera gaman að fylgjast með þessu. Hvetjum alla. Hvetjum alla til að taka þátt byltingunni. En hérna, ég ætlaði sem sagt að gefa Finn og Gísla orðið núna eftir smá stund. Já, þið ætlaðu sem þetta að segja okkur betur frá þessu, en fyrst ætlum við að fá að kíkja aðeins á húsið. Gjörðu þessu vel. Thank you.
Jæja, ég heiti Finnur og... Ég heiti Gísli. Já, og þið voruð að skoða húsið mitt. Þetta er hérna, það alltaf áhugavert þegar ég horfi á húsið mitt með augum annara. En hérna, við ætlum að fara í gegnum svona verkferilinn að byggja húsið og að hver við byggjum húsið og svona. En þið sjáuð þannig glæruna, fyrstu glæruna hjá okkur að við erum þetta glæsilega hús þetta til vinstri sem er visthúsið en svo er það þannig að hún Elisabeth Sara var að nefna nokkur verkefni sem var í gangi og það er nú komin nokkur fleiri verkefni í gangi á Íslandi og þar á meðal er eitt verkefni sem að Gísli er með sem er endurbætur á Þingholtsstræti 35 og við ætlum svona í sameiningu að bæði að ræða um þetta nýja verkefnið að byggja visthúsið en við ætlum líka að ræða um verkefnið sem að Gísli fór í með þessar endurbætur á Þingholtsstræti 35 og ég ætla að taka það fram að hérna, við Gísli erum búin að þekkjast í nokkur ár og ég er búin að vera svona reyna komunum inn í umhverfsmálin en ég hafði ekkert með það að gera að hann ákvaða að fara með þetta hús í endurbætur og segðu mér aðeins, Gísli, segðu okkur aðeins áður við höldum áfram, þú veist, frá þessu húsi og hvernig er datt þessi vitlisíkur? Já, náttúrulega, já, ég kem að húsinu hjá þér fyrir grum 3 árum síðan og fannst þetta náttúrulega saklaust og ég spurði mér ef ég maður fyrst hvað ég þarf að gera. Og þú sagðir, ég þarf ekkert að gera hann en að vinna, vera með efnuna sem ég er rétt látið að hafa. Og það var svo sem auðsótt og svo þegar við byrjum að vinna verkið, eða sem hjá þér, að þá kemur þú með verkin efnin og við heldum á efnunum sem við vorum, hvað sem er að vinna með. Þannig að ég spurði, hvað er þetta, akkur, á því ekki verið eitthvað öðruvísi? Nei, þeir þarna í búðinni viti ekki að þeir eru með vistvæn efni en það er það sem við erum að gera. Við erum að koma okkur í skilningum það að við erum með rétt efni og röngefni, það er bæði á markaðanum. Þannig að, já, fyrir mér var þetta ósköp einfalt að vinna verkið. Já, ég kannski kem að því á eftir að þú varst nú nappaður stundum, sko. Já, maður gleymdi sér. Já. En húsið á Þingholtsstræti, hvað segja okkur aðeins frá bara húsinu sem slíku? Húsinu sem slíkt er kjörið verkefni, með kjörið til þess að taka þennan slag. Það er illa farið. Það er óhreyft síðan 53, þegar það var síðast gert upp. Þannig að það stendur, verður lítið eftir inn í því og utan á því, sem ekki verður tekið vöndun í að. Þannig að þess vegna með þarna reynsluna frá visthúsinu og ég var búin að eitthvað frétta hvernig maður ætti að gera með endurgerðuna, að þá var þetta kjöridæmi. Bæði mikið endun í að og einfalt auðvelt með orkuna að spara hana. Já, þannig var svona eiginlega upphafið. Nú það má taka fram að þegar við Þórdís ákveðum að byggja í Brekkugötunni að þá ákvaðum við að halda út í heimasíðu og leggja fram allt efni og svona á heimasíðunni hjá okkur og visthús og Gísli er komið með Facebook síðu sem að ef maður fer bara inn á Facebook og slæri Þingholtsstræti 35 að þá kemur upp svo síða þar sem hann er svona að fara í gegnum ferilinn og svona ýmislegt fyrir bygginga og fólk sem er kannski skemmtilegt að fylgjast með og sem við ætlum að ræða hér aðeins um og eftir. En ef við förum aðeins núna í Svaninn og þegar að Ásgeir bað mig að koma og halda pínu kaffispjall hérna með Gísla, þá fór ég og velti fyrir mér, ok, hvað vorum við heila að pæla ég og Þórdís í byrjun þegar við fórum í þetta og ég fór og fann fyrstu kynninguna sem ég hélt hugmyndir okkar Þórdísar og fór í gegnum og þessa kynningu með batteríinu, ég held í upphafi ás 2016 og hérna, mér langar svona aðeins að sýna sko hvað við vorum að pæla og því það er alltaf gaman að fara aðeins tilbaka og sjá okkur hefur eitthvað breyst. Er sagan að segja okkur að við erum á þeim árangri sem við ætluðum okkur og svo framvegis. Og
forsagan náttúrulega á bakvið þetta þegar við Þórdís förum í þetta er að hérna, þetta hafði verið draumur lengi og hérna, þegar árið 2003 þá var ég að vinna hér með ríkiskaupum og aðeins að ræða við framkvæmdasýsluna um vistan innkaup og þá náttúrulega kom inn líka byggingar og þess áttar. Og svo misti ég það út með þegar Halldór og Hreggvið sjá alltaf hérna á þessum tíma að það væri nú gaman að byggja vistvænt hús á Íslandi en þá bjó ég út í Gautaborg. Og svo svona eins og maður missir út úr sér hann að það bara gleymir því og svo maður myndur á þetta og ég var myndur á þetta af Halldóru 2015 þegar að Urriðaholt var að fara í uppbyggju eða uppbyggingin að Urriðaholtinu var að byrjast og þá vildi Urriðaholt EHF gjarnan hafa hús í hverfinu sem ætti að vera umhverfisvottað og það var ekkert búið að segja að það ætti endilega að vera svansvottað, það bara umhverfisvottað og jafnvel verið að horfa á bregan. Og hérna, en við ákveðum að fara í svani sem ég kannski ræði aðeins betur og eftir. Fyrir mig persónlega þá er ég búin að vera ráðgjafi í umhverfismálum í 25 ár, 12 ár í Svíþjóð og svo 12-13 ár hérna heima, þannig að það var svona, það var aldrei svona walk the talk fyrir mig, bara sýna að þetta væri hægt og svona. Og svo segi það stundum og er að stríða gömlu félögum mínum að því ég var að vinna í Landsbankanum að þannig að 2014-15 þá var að vera að ræða um nýjar höfuðstöðar Landsbankans og ég var mikil talsmað þess að þær færu í Brem og það var nú ekki að það var búið að ákveða það hvort það færi í Brem eða ekki og þá vildi ég byggja hús og hérna ef að litli ég gæti byggt eitt umhverfisvotta hús þá ætti nú Landsbankan að geta byggt umhverfisvotta hús og þá stofnaði ég líka fyrirtæki sem heiti litli ég bara svona til þess að fullkomna þennan frasa sko. En við hérna svona hvatinn kannski í þessu líka það að iðnaðurinn að hann er náttúrulega á þessu 2015-14-15 hann var að fara á fullt aftur, það hefur verið að fara að byggja hérna hvað heitir hverfið hérna niður í Vogahverfið og það hefur verið að tala um Lauganesið og Urriðavallt náttúrulega á fleigiferð og það náttúrulega var eiginlega bara komið tíma á það að við þyrftum að fara að taka okkur takk og byggja vistvæn hús og hugsa um umhverfismálin. Þegar við erum líka þannig að 2015 um haustið að þá er Parísarfundurinn og umhverfismálin voru mikið í deglunni þannig að þetta var eiginlega réttu punktum fyrir okkur að fara í gang. Og síðan hafði ég frá því þannig að 2004 þegar ég var að ræða um vistvæn innkaup og þetta þá fannst mér menn tala mikið, menn og konur, þannig að ég hafi pólitískt rétt, tala mikið um þetta með fannst lítið vera að gerast. Það voru nokkur hús í bregamvottun, voru engin íbúður hús í vottun, bregam var ekki komið með hérna, kerfi fyrir íbúður hús á þeim tíma og mér fannst bara þurfa að sýna það að það væri hægt að byggja svona hús og hérna og það þyrfti bara að byggja það, þyrfti ekki að tala um það heldur, það þyrfti bara að ráðast í það. Þannig að við réðumst í að byggja húsið og hérna dálítið á þeim forsendum að sko hérna segja við erum hluta lausninni. Ef við viljum sjá ykkur að lausn, við viljum sjá vistvænt hús, það er besta sem við getum gert það að þá bara byggja vistvænt hús og sýna þetta sé hægt. Og svo er náttúrulega alls konar pólitík í þessu, ég er náttúrulega búin að vera 20 eða þarna á þessum tíma 20 ári í umhverfismálunum og þá erum við náttúrulega bara að segja sko, erum við Íslendingar, við lifum á hreinni orku, hreinni náttúru, hreinum afurðum, fisk, landbúnaðarvörum og svo framvegis. Og auðvitað eigum við þá bara búa líka í vistvænum húsum. Það er bara hluti af okkar ímynd og okkar samkeppnis svona umhverfi og samkeppnishæfni þjóðarinnar. Þannig að það var aldrei svona þetta sem við vorum að horfa á. Nú, við byggjum húsið og við ákvaðum eiginlega á fyrsta fundi við unnum með batteríinu sem arkitektum og Vaffa SB í allri verkfræðuhönnun og við ákvaðum eiginlega á fyrsta fundi með bæði Vaffa SB og batteríinu að við ætlum bara að byggja hús í samræmi við íslenskar hefðir. Þetta átti að vera mainstream hús og það gerir það verkum að við vorum ekki að fara að velja ykkur byggingarefni sem að voru ekki í mainstream og ekki algeng á þeim tíma. Mér langar að nefna sem dæmi að við rættum mjög mikið til dæmis hérna, CLT-einingarnar. Og þá til að Jónsi á batterínu sagði bara við heyrðu finnir hérna, manstu fyrsta fundin okkar. Þá var ákveðið að
þú ætlar að vera mainstream og CLT ekki mainstream. Jónsi mjög mikið fyrir CLT og ræðum það ennþá. En ef þú ætlar að vera mainstream þá verður að byggja steypu og það var þess vegna sem til dæmis byggjum steypt hús en ákveðum að vinna með umhverfismálin í steypunni. Og svo sögðum við líka að það náttúrulega algjörlega nauðsynlegt að húsið verði vottað og ég get alveg sagt að hefðum við byggt þetta hús án þess að fá svansvottun eða umhverfisvottun á það. Jú, þetta var alveg sama húsið líklega eða mjög svipað en við hefðum ekki náð því markmiði sem að við kannski vildum ná og það var að vekja athygli á því að það alveg hægt að byggja flott hús á Íslandi, okkur finnst það hús flott, það ekkert öllum sem finnst það flott, en okkur finnst það flott. Það sagt að byggja flott hús á Íslandi sem umhverfisvottuð. En mér líka á þessum fyrsta fundi, þá settum við upp sko húsið þegar upp í staðið, þá það ekki aðalatriðið. Heldur aðalatriðið það að við erum auka þekkingu og við fórum alveg mjög meðvitað inn í það að við vildum auka þekkingu hjá verkfræðingum, iðnaðarmönnum, í sveitafélögum, arkitektum, verktökum og svo framvegis. Og í raun og veru að þá litum við aldrei á þetta sko afrinn er pínu svona matreislubók. Þú veist, hvaða byggingarefni má nota í þetta, hvaða verkferð á maður að hafa og hvernig á maður að vinna við það að byggja vistant hús. Og þá eiginlega bara aftur Gísli yfir á þig. Matreislubókin tilbúin? Geti ég bara afhent matreislubókin núna og hægt að byggja vissi hús í dag? Hvernig upplifir þú það? Jó, uppskriftin að verða til. Hráefnin eru til staðar, svona meira og minna. Það eru byrgjar eins og Bíko eru komnir með gott aðgengi, húsasmiðan og aðrir eru að koma sínum málum í það horfa að menn geta farið í búð og fengið vottuð efni og það bara til í hillónum. Þannig að það er verið að gera. Uppskriftin hún vist til, við vitum það með svans kerfið eða ferlið, en það svolítið flókið og svolítið þungt og það mætti aðlaga það betur fyrir okkur innanmenn en ég veit að fræðingunum munar ekkert að böglast í því kaðra ekki, en svona frá mínum bæjartyrun sé. Þá mætti, sem sagt, við erum búin að baka fyrstu kökun en þá eftir hann og það er alveg hægt að gera hana betri. Það má gera hana betri já. Og algengilegri. Já, þá fær ég aftur í hérna þegar ég vorum að byrja, sko. Ég er náttúrulega bara, eins og ég segi, tandu fræðinga, sko. Ég er bara viðskiptafræðingur og umhverfisfræðingur og hafði ekki hugmynd um það hvernig þetta byggja hús þegar við fórum í verkefni. Þannig að ég varð að fara og leita mér þekkingar og það kannski hluta því að byggja upp þekkingu hjá öllum og ég búin að nefna að ég hafði samband við batteríið og Vaffesby og þar hafa menn alveg tekið þessu ágætlega. En svo þurfti ég byggingarstjóra og ég þurfti verkefnarstjóra og svona og ég var lengi að velta fyrir mig við hvernig þetta tala og ég hafði samband við mannverk og þeir eru leyfishafarnir á húsinu og þeir sáum alla byggingarstjórn og allt á húsinu og það var bara mjög skemmtilegt samstarf með þeim og þar var til dæmis þurfti við að byggja upp alveg gæðakerfi hjá mannverk þannig að þeir gætu þá byggt fleiri svansvottuð hús. Ástæðan fyrir ég með Gísla hérna er að Gísli kemur inn sem einn af undirverktökunum og sá mikið sko, smíðavinna innan hús hjá okkur meðal annars og kom þar af leiðandi mjög mikið inn í þessa efnanótkun sem að skipti máli að velja rétt byggingarefni og það er kannski það sem við tölum aðeins betur á eftir. En svo erum við þarna með aðila eins og þú nefnir Bík og þeir eru komnir vel áleiðis. Ég get líka nefnt eins og með Bíða Vall og þar er bara mikill vilji hjá þeim að fá öll sín múrefni samþykkti nota í svansvottu hús sem er bara mjög áhugavert. Steinullaversmiðan var löngu byrjuð á til dæmis EBDS-skjölum fyrir steinullina sína. Gámaþjónustan og fleiri eru bara komnir þarna áleiðis þannig að ég held að sem mun auðveldara í dag, þótt að sé ekki algjörlega fullkomið að fara og ræða við mjög marga byrgi og ekki bara þá sem að við erum að nefna þarna heldur ýmis aðra. En líka annað til þess að sjá hvað er að gerast og hvernig þróunin og hérna, þegar við förum á stað með svansvottahúsið þá fer ég til Stokkóms og heimsæki svaninn í Stokkómi. Og þarna sjáum við þá á myndinni að þarna eru þrjú línurit, það er að segja hús sem eru svansvottuð, hús sem eru í svansvottunarferli og hús sem eru samanlagt í ferli og vottuð.
Og þá voru þetta einhver 2700 hús sem að voru vottuð eða í ferli í byrjun árs 2015. Svo vex þetta hægt og rólega og í byrjun árs núna að þá eru þetta orðin um 28-29.000 hús. Og ég vil bara skoða senst í gæra, mér sýndist að það væri í, sko, í byrjun apríl í ár var þetta þegar komið upp í 35.000 hús. Þannig að kurvan er í veldisvexti í raun og veru og eins og Elisabet Sara kom inn á aðan að þú byggir valla hús orðið í Skandinavíu. Sérstaklega í Svíþjóð sem ég þekki mjög vel án þess að það sé að breiða svanurinn eða miljöbyggnat. Þannig að við berum alltaf mikla vonið til þessa. Að ekki dendilega að veri byggt svansvottu hús, heldur að það verði bara byggt umhverju svottu hús og þá eru að horfa bæði á svaninn og brjóð. Og önnur kerfi. Já. Heyrðu en hérna við erum aðeins rætt þetta um hérna að við erum að byggja nýtt hús og hann í hann Gísli í endurbótum og hérna við getum aðeins farið í gegnum það af hverju til dæmis völdu við svaninn og það var nú kannski það að Svanurinn er opinbert umhverfismerki Norðurlanda og tiltölulega þekkt á Íslandi, spurning Gísli, þekkti þú svaninn áður en þú byrjar að vinna hjá mér? Vissur þú hvað það var? Nei, það var ekki hugmyndið það. Og þetta sem maður upplifið með svaninn og þarna þessi efni, mér finnst þetta bara að vera það sem koma skal með efnanotkun, að vera með rétt efni og hagstæð fyrir mann og annan. Þá ætlum ég bara fræðið það, Gíslum, að þú ert einn af þessum 10% þjóðarinnar sem hafði ekki hugmynd hvað svanurinn var, því að 90% hefur svona hum það og veit svona aðeins hvað svanurinn er. Já, vissi hvað svanurinn er í svona einhverjum vöru sem maður að kaupa, en ekki stóra samminginu. En sérstætt svansvottun á nýbyggingum að hún eiginlega tekur þarna flug í fyrir svona 3-4 árum, fyrir ekki þannig 2012-13. En hérna, vottuninn hefur náð yfir annars vegar sérst, íbúðarhús og hins vegar skóla og svo þá einhvers konar eins og dvalarheimili og frístundarhús. Og svanurinn hefur ekki farið í aðrar tegundir af byggingum. Fyrr en að það kom fyrir tveimur, þremur árum, kröfur að viðmið fyrir endurbætur sem að Þingholtsstræti er. Já. Og hérna, þá er það þannig að endurbæturnar ná yfir ekki bara íbúðarhúsnæði og skóla heldur líka yfir skrifstofuhúsnæði. Og það er til dæmis fyrsta húsi sem var hérna vottað á Norðurlöndum sem skrifstofuhúsnæði, að það var Suðurlandsbraut 24 sem að reitir á og þar sem að skrifstofur umhverfisstofnunar eru. Þannig að það var fyrsta húsið og Þingholtsstrætið er annað hús á Íslandi en ég held að það sé nú að minnsta kosti komið eitt hús í Danmörku sem er búið að fara í gegnum endurbætur. Nú, það er verið að vinna í endurbótum á svansöðunum fyrir nýbyggingar og þar er ég að vonast eftir að skrifstofu húsnæði falli líka undir nýbyggingar en ég getur ekki sagt neitt það því ég veit ekki, þetta er eiginlega bara svona von hjá mér. Þannig að þetta er En ég veit það líka, svona hefur rætt aðeins við þau hjá svaninum og að til þess efnakröfuna þykja bara það ítalegar í dag að það verði ekki gerða miklar breytingar á því. Þannig að við vitum að þrátt fyrir sko byggingarefni sem er samþykkt í dag að það mun líklega verða áfram samþykkt eftir að nýjar viðmið taka gildi sko. Já. En ef við förum að þessi gegnum sko hvernig, því að fólk sko stundum er að rugla saman hvað er svansvottaða vörur og hvað eru leyfilega vörur og hvernig ákveðum aður, hvernig hérna, hvað vörum ég að fara í hús og eins og með þig Gíslega þá segi ég bara, heyrðu, þú mátt nota þessa vöru eða þú mátt ekki nota hana. En áðurinn að vara er leyfilega þá hefur átti stað hellingsgreining sem er kölluð svo kölluð megagreining. Og þá er verið að horfa á það sem er mega er material, energy, kemikálier og annað. Og þá er verið að skoða, þú veist, hver er efnanótkun og orkunótkun og byggingarvörunótkun á sko hráefnatíma, á framleiðslunni, á nótkunafasa byggingar við förgun og endurvinnslu og þess að þetta. Og þá er búið til í raun og veru fyrir hvern vöruflokk bara svona umhverfi spjald yfir vöruna. Og það er þannig að þú getur verið með sko
það er ekki alltaf þannig að þú fáir allt. Það getur vel verið að ákveði efni og þú ert að spara í efniskostnað en það getur leitt til aukinnar efnanotkunar eða þú ert að spara í orkunotkun og þú lendir í aðeins sem eru efnanotkun eitthvað þess að þetta. Þannig að það er alltaf verið að vega og meta, þú veist, hvar setjum við svona levelið á þessu. Þannig að þú getur alveg séð vöru og velt verið af hverju má þetta efni vera notað eða eitthvað svona. En þá er búið að vera að gera akkur þetta að bera saman og meta, þú veist, hverju heildar áhrifin. Og þetta er svona daldið það sem að hérna svanurinn að gera. Annað sem svanurinn gerir þegar hann er að velja vörur, það er svokölluð áhrifagreining og það er það sem er kallað líka RPS og hérna verið afsakað sko eftir mín 12 ári í Svíþjóð og það var enna sletta á sænskunni en það er sem sagt RPS að þá er verið að segja sko relevans sem er errið hve alvarlegt er viðkomandi umhverfismál tengt viðkomandi málaflokki eins og húsum eða viðkomandi vöru. Og ég með þetta til hliðan eins og með efnavörur að þar er relevansin mikil því að efni geta innihaldi eitthvað sem er krabbameinsvaldandi og eða hormonatruflandi og þetta er útbreytt í samfélaginu. Þannig að relevansin er mikil. Og svo segir þér, ok, hver er þá potensiálinn að hvernig sko, hver er mögulegur ávinningur innan viðkomandi vöruflokks? Og þá getum við sagt, ok, við tökum aftur efnavörur að þá er potensiálinn tölvert mikil því að það eru alls konar prógram í gangi í Skandinavíu og í Evrópu, það sem er svona substitution sem við menn talum, þá er þetta skipta út, þá eru komið sko gagnagruna, þá er þetta það sem getur valið betri vöru úr umhverjus og heilsu sjónarmiðum í staðin fyrir skaðleiri. Og þá verður að segja að þú getur notað vöru B í staðin fyrir vöru A og svona. Þannig að þetta er til, þannig að það er alveg góðu potensiál og síðan fara menn í það sem er kallað sko stýrbarhet á sænsku. Og þá verður að segja, getur svanurinn haft áhrif, getur svanurinn ítt fólki úr vörum sem eru verri úr umhverfisjónum eða heilsusjónumiði yfir í það sem eru betri. Og þá er eins og jafnavörum þá sem enn, já, það er alveg hægt því að við getum á einfalda máta sagt fólki, þú verður að velja þessa vöru í stæðan fyrir þessa og það er auðvelt að vera með hérna í kröfurnar á það í innkaupum og það er auðvelt að fylgja því eftir. En svo getum við líka satt sko eins og hljóðvist á byggingatíma sem er engar kröfur í svaninum. Og þá segir sko, það byggingarháfaði, hann er vissulega vandamál. En sko potensiálinn í byggingar í út að háa það er minni af því að það eru ákveðnar, það búið í reglugerðinni eru ákveðin viðmið sem er bara aðrir að fara eftir. Og það er kannski mjög erfitt á byggingatímanum að vera að mæla hvernig ætlar að búa til kröfurnar og mælingarnar og eitthvað þess að það. Og þá fellur til dæmis hljóðvistakrafan á því sko, ok, hérna, þetta er bara það erfitt í framkvæmt að við erum ekki að taka á því þó það getur verið hugsanlega mikið vandamál. En það bara, þú veist, við viljum ekki stoppa það að allir byggi vistvænt út af þessu. Út að hafa það. En vissulega er það mál sem ætti að lyfta upp og svo framvegis. En svona byggi svanun upp sína kröfur að þeir fara ekki annars verið kjarkum megagreiningu og svo RPS-greiningu. Og þá getum við komið inn á það á Íslandi að hérna, þegar að kröfnar eru gerðar uppálega og nýjast útgáfa sem kemur hann á 2016 að þá er Ísland ekki með í gerð krafnana. Þannig að það eru svona atrið í kröfuna sem að hafa kannski eitthvað verið hugsuð út frá íslenskum aðstæðum, eins og til dæmis flokkun úrgangs. Ó, já. Og þar eru kröfuna bara allt aðrar og allt aðrir innviðir í Svíþjóð eða Noregi, heldur en á Íslandi. Saman má til dæmis segja, þú veist að þú horfir á íbúðurhús í Skandinavíu, þau eru mjög fá sem eru álklætt hlutfastlega. Á meðan á Íslandi eru eiginlega öll fjölbílorðin álklætt í dag, sko. Þannig að svanurinn var til dæmis ekki að horfa mjög mikið á álklæningar. Og sama gildinu steypu, við erum að byggja mjög mikið á steypu, meðan að Skandinavíu byggir sérstaklega Svíarnir byggja ekki mikið úr steypu, það er timbur og það eru múrsteinar og jafnvel stálgrind, við erum að tala um fjölbíli. Og þar af leiðandi eru menn kannski ekki búin að setja eða ekki eins mikla vigt á steypuna úti eins og hérna.
og síðan orkan að sko svíarnir og normennirnir og danirnir þeir horfa mjög inn í orkuna. Á meðan við segjum bara heyrðu við erum með endurnýja orku okkur finnst það ekki eins mikilvægt þannig að orkukröfunar okkar eru kannski aðeins öðruvísi heldur en í hérna í Skandinavíu. Eitthvað um þetta? Já, þetta með förgun og það sem ég er að upplifa hjá mér, það er svona katastrófa og mest áhugavert í mínu ferli að þarna það er að fara með flokkun og meðferð úrgangs sem er svolítið langt mál. Alveg katastrófa? Já, það er eiginlega katastrófa. Þetta er eitthvað sem maður, svona, ef ég á að fara aðeins út í það, þá myndi maður sem mennilegu verktæki ná sér í einn gám, setja við húsið og mökka öllu út í gáminn. Það vísu flokka maður nú reyndar í einhverja fimm flokka svona öllu jöfnu og leifi því svo bara að fara í sinkvort gáminn og sinkvort staðinn líka náttúrulega eftir hvað maður er með. En þetta ferli hreyfi nú aðeins við því finnst mér að þarna þessi umhverfismál úttekt, umhverfisúttekt að þarna hún leiði til þess að það þarf að vita hvort það sé einhver spilliefni og eiturefni í húsinu fyrir áður en ég byrja og það eiginlega kemur mér skemmtilega óvart að það er eitthvað þungmálmar og það er asbest og það er eitthvað sem ég kann ekki alveg að nefna. Þú meina PCB? Já, PCB, það var meitt að því sem maður hafa langa ræðum. En í þessu sem ferli þá eru tekin 5 eða 6 sýni og þau voru sendt til Noregs í efnagreiningu og var ekki 4 sýkt, frekar en 5. Þú meina spilliefni, það er engi sýki, þetta er enga bakteríur. Já, það má orðið það þannig. En allavega það komi nokkur atriði út og sem manni hefði ekki óra fyrir að þurfa eitthvað að fara með spilliefnagáminn. Nema náttúrulega asbestið og það er nú heila en fyndnar að hvernig það er að vefja upp á sig. Er að ræða sko dúka flísar 30x30 grjótharðar og þær þarna eru að gera það verkum að ég þarf að fara heila hring eins og ég sé með einhver tonna spilliefni asbesti sem þarf að fjarlægja og sú þrautaganga er byrjuð, sérfræðing, úttektir, leyfi, umhverfis er láta nákvæmlega að vita að ég sé að taka út spilliefni eða asbest í þessu litla formi sem er ykkur í 2 fermetrar af gólflísum. Það er svona eitt af því sem er svona skrýtnast í þessu ferli á mér. Að svo komnum. Þú orðaðir þetta einhvern veginn áðan að þetta var að þróast skemmtilega. Þér fannst það nú ekki droslega skemmtilegt þess að byrja með. Nei, en þetta er það sem kom að skal og vissulega þýðir þetta líka það að endurbætur verða dýrari og því að þetta er dýrari leið heldur en að taka einn gám og henda öll út í hann og svo veit maður ekkert hvað verður úr um það, það fyrir bara til terra eða einhverja endurvinnslustöð og maður veit ekki meir. Treysti því bara að þeir finni drasli í gámnum. Þú treystir á virðiskeðjuna. Já. Heyrðu, en svona ef við fórum að þessi gegnum kröfunar, þannig er að því að nú er hann að tala umhverfisúttektina, en þegar þú byggir nýtt hús, þá þarf maður ekki umhverfisúttekt. Og þannig erum við komið með glæru sem er svona yfirlit yfir kröfunar um hérna nýbyggingar og endurbætur. Og það má eiginlega segja sko í nýbyggingum að þá eru, það er í raun og veru 42 viðmið sem að við verðum uppfylla. Og af þessum 42 viðmiðum þá er eitt sem er svo kallað stigamats viðmið. Þá er þetta svona eins og konfektkassi þar sem við getum valið út aðgerðir og elt þar og verðum að fá 17 stiga af mögulegum 42, sýn ykkur stigamats módel rétt strax. En síðan eru viðmið svo sko almennt í Skandinavíu og þá þarftu að vera með er hámars orkunótkun cirka 80% af viðmiðum í byggingarreglugerð varðandi orkunótkun og fermetur á ár. Nú er ekki slíkt viðmið í íslenska byggingar, þannig að við þurfum að aðlaga það dálítið að íslenskum aðstæðum.
Það þarf að vera aðstæðis að flokka aukaafurðir í viðkomandi íbúðareiningu eða viðkomandi íbúðu og það þarf að vera hægt að flokka í fjóra flokka. Þetta var ekki aðstæða til þess á og svoleiðis virkar ekki í sorpflokkun á Íslandi þannig að við þurfum svona aðeins að vinna með það. Við þurfum að vera með dagsljósafaktor, það þarf að sýna það, við erum að nýta dagsljós og það er dagsljósafaktorn að vera 1-5%. Ef hann undir 1% þá þarf að laga glugga en ef hann yfir 5% þá þarf að grípa til aðgerða til þess að minnka sólarljós eða álag sólarljós inn í viðkomandi vistarveru. Við verðum að vera með áætlun um rakavarnir og ætla að ræða það betur eftir. Síðan er það efnavörurnar og timburvörurnar og svo þurfti að vera með loftþéttleika að tekka það að húsið væri þétt og það sko markmið með þeirri kröfur að sýna fram á það að húsið er það þétt að við höldum orkunotkun innan þess ramma sem er búið að skilgreina. Við þess að nýttum það líka þess að tekka rakavarnalagi hjá okkur og þess áttur. Svo þarf að vera innra eftirlit og innra eftirlitið bæði með sko framkvæmdum og líka kannski innra eftirlit með hvað iðnaðarmenn er að kaupa inn í húsið sko. Já. Hérna, en endurbæturnar, þar er engin stík, það er bara lágmarkskröfur og þar eru orkukröfur að það þarf að sýna fram á það að við endurbæturnar að þá sé verið að grípa til aðgerða til þess að spara orku og það er svona það bil verið að tala að hérna, orkusparnarinn þarf að vera svona cirka 25% og það er kannski línu við það sem að menn eru að horfa á annar staðar í heiminum. Það þarf raka úttekt og við eftir að þess að ræðum það og hver raka úttektin er. Það er umhverfisúttektin sem að Gísli vera að ræðum á það. Það er ýmislegt í gömlum húsum sem er skaðlegt. Það er úrgangsáætlun, hann þarf að segja hvað hann ætlar að henda og hvar hann ætlar að henda því og hvernig hann ætlar að hvað hann ætlar að endurvinna. Og ef það finnst PCB í húsinu þá er ætlast til þess að segja loftgæðamæling hvort að sé PCB í húsinu þegar það er afhent síðan þeim sem að fá húsið. Og við þurfum að fara í gegnum endurnýtingu, hvað er hægt að endurnýta af húsinu og þá er það þannig að það er alltaf betra að endurnýta heldur en að henda. Nema að efni sem er í húsinu sé það skaðlegt að það geti valdið, þú veist, er sé krabbameinsvaldandi og þess vegna. Þá verður að fjarlægja hana. Að öðru leiti er þetta svona svipaður ferill og ef ég hleyp núna hratt í gegnum til dæmis kröfuna fyrir nýbyggingar og svo förum við í gegnum kröfuna fyrir endurbætur aðeins og ræðum það pínlítið. Nú meðan ég hleyp í gegnum þetta þá mættu þið kannski að nota tíman og skrifa niður spurningar og senda á hann Ásgeir hérna sem að sitja við tölvun og tekur við spurningum þannig að það sé hægt að spyrja okkur hér aðeins og eftir. Nú varandi stigaviðmið, ég ætla að vona þið sjáu þetta en það eru þarna 14 stigaviðmið og sum þeirra er bara ómögulegt að ná á meðan að önnur eru tiltölulega einföld og svona einföldustu stigaviðmiðin sem að ég að minni mín reynsla er að það er alveg hægt að fá vatnssparandi krana á Íslandi. Okkur finnst kannski vatnssparnað er ekki skipta neinu máli en þegar uppi staðið þá fjallar þetta allt sóun. Við þurfum ekki að vera sóa ef við þurfum þess ekki. Nú það er tiltölulega auðvelt að fá orðið hérna umhverfisvotta að byggingarvörur og þar erum við að tala innimáling, útimáling, sparsl, möguleg gólfefni og þá er komið með þetta. Það er ekki meira sem þarf og þá er það að við erum umhverfisvottaðar í Evrópublómið, Svanurinn eða Bláengillir og þá erum við komin þarna með að minnsta kosti 10 stig. Nú, ef þú ert með steift hús, það er bæði Bjarnvalla og steypustöðun að þau geta búið upp á það sem að þeir hjá steypustöðunni kalla vegan steypu. Það er sem sagt steypa sem er með innan við 70% sementskjall. Og síðan er það þannig að þú byggir timburhúsa þá færu líka stig fyrir ef að burðavirkið meðal annars þak og burðavirkið þak og annað eru timbrið þá er líka hægt að fá stig þar. Síðan er það flokkun úrgangs, það er tiltölulega auðvelt svo lengi sem það kom ekki eitthvað utan úr bæ og henda í gámana hjá þér. Það getur ruglað. Og síðan eru atriði eins og svona setja upp hleðslustöður og annað sem eru þessar græna lausnir, vistvænar lausnir sem hægt er að setja á. Þetta er alls ekki óyfirstíganlegt og ætti að vera nokkuð auðvelt. Og til viðbótar að kannski stíg sem er tiltölulega auðvelt að það er að bara vera ekki með PFC í húsinu sínu og þá veit maður að maður er að taka 2 stig að minnstakosti fyrir meðvitað vöruval sem að fjallar mikið það að vera alls ekki með PFC í húsinu.
auðlindanótkunin, að þetta í raun og veru hönnunarforsenda. Þetta orkunótkunin. Og þá á Íslandi þetta þannig að orkunótkun þarf að vera undir 160 kWh á fermetri ár, sem dálítið mikið með að við sko norrænt viðmið. Og erlendis þetta Skandinavíu oft á bilinu 70-90 kWh, en þannig að vera að taka tillit til þess að við erum endurnýjanlega orku. Og það verður að vera með hérna gera orkuútreikninga. Þannig að maður sýni það í orkuútreikningum að segja ná þessu. Það hins vegar engin eftirfylgni ef að þú ert búin að hanna húsið eins og við vorum með loftræsikerfi, við erum með golfita, við erum með svona ýmsa lausnir auðgildi glugga, þykkt einangrun ef þú ert búin að hanna húsið þannig að það nái þessum viðmiðum þá ertu búin að uppfylla viðmið. Það ekki þannig að það sé komið ári síðar og fara að mæla orkunotkunna hjá þér. Eldur þetta er hönnunarforsenda. Annað mál sem að mér finnst vera mjög áhugavert og það eru rakavarnirnar og þá það þannig að leyfishafi, hann verður að vera með rakavarnar áætlun og áætlunin, hún fjallar hvaða efni ertu að fara inn í noti í húsinu. Þú verður að hafa hvernig ætlar að venda byggingarefni á byggingastað, hvernig ætlar að láta byggingarefni þotna, til dæmis áður en þú lokar þaki, er timbriði örugglega komið með efnisraka undir 18% cirka. Hvernig með veggi, þú þarft að gera borholumælingu á gólfplötu til þess að vera búin að tryggja það að það sé efnisrakin komin undir cirka 4-4,5%. Svanur nefnir ekki þessa tölur, heldur Svanur segir bara að það þarf að vera maður með þekkingu sem að segir hver efnisrakin á að vera að hún getur loka gólfi eða loka þaki. En þetta eru svona cirka tölurnar sem er verið að horfa á. Og þú verður að mæla þetta, til dæmis í botnplötu, þá verður að vera með borholumæli. Þú mátt ekki vera með eitthvað leiðnimæli eða eitthvað. Timbrið er kannski aðeins öðruvísi og þú þarft að skrásetja þetta og þú þarft að vera að segja hvernig þú ætlar að gera þetta. Síðan það sem dálítið áhugavert að sko, í Skandinavíu, að það bara sagt, þú verður að vera með rakavarnarfulltrúa með viðeigandi menntun. Og það ekki bara sagt að þú veist verkfræðingar séu með þessa menntun, þú verður að vera búin að fara í sérstök rakavarnar námskeið. Það sem að fólk á að læra það hvernig raki hegða sér, raka viðnám mismandi byggingarefnis og þess háttar. Þetta er bara ekki til, þessi menntun er ekki til hérlendis. Og við gerðum það þannig að við bæði ég í mínu hús og svo Gísla, hann er með Björn Martins svona með okkur í þessu og hann alltaf hafsjóra fróðleik í þessu og hann hefur þá verið bara viðkendur á Svanninu sem rakavarnar fulltrúi í þessum verkefnum. En svo erum við að nota reglur sem að bransinn er að nota til dæmis í Svíþjóð heitir það sekert vatn alveg, þú veist, ekki bara hvernig raki hegða sér heldur hvernig á að ganga frá baðherbyggjum, hvernig á að ganga frá eldhúsum, votrýmum og svo framvegis. Þannig að við erum að skoða þær reglur og svona búa til rakavarnar áætlun út frá því og hvernig maður er þá að ganga frá í votrýmum. Ég hef svona skoða þetta pínu hérna og fyrst að við sitjum hérna hjá Iðunni að þá, þú veist, það eru til helling af gögnum og Iðan er með námskeið, þú veist, þök, raka ástand og mikla, raki og mikla í húsum 1, 2 og 3 og frágangur hérna votrýma. Og það væri mjög sniðugt og áhugavert ef að Iðan og Svanurinn kæmi sér nú saman það að búa til námskeið sem að yrði einhvers konar óformlegt viðurkenning á því að þeir sem hafa farið þessi námskeið megi vera rakavarna fulltrúi við byggingu svansváttara húsa. Því okkur vantar þetta dálítið. Ég síðan í mínu húsi, ég var svo vitlaus, ég var bara viðskiptafræðingur sko. Ég fór að lesa alls konar erbjöflöð því ég held að menn bara fylgdu þessu eftir og þetta var bestu viðmið. Svo hefur nú komist að því að það er nú ekki mjög margir sem hafa farið í gegnum erbjöflöðin og ef þeir hafa farið í gegnum þá kannski munaðu ekki alveg hvað stendur í þeim. En það eru til hellingur af erbjöflöðin sem hægt er að nota sem viðmið við gerð slíkra rakavarnar áætlana. Þannig að þetta er allt saman til það að bara taka þetta saman og byrja að nota þetta. Ég nefndi hérna sekra votrum, þannig er bara svona gögg sem að við erum að nota og horfa til. Hvernig á að kvoða
bak við salerni hvernig á að kvoða í kringum sturtur eða ekki endilega kvoða, heldur setja rakavarna dúk og hvernig á svona vinna í kringum í útrýmum. Nú við fórum í loftfjallakaprófið og hérna þá, eins og ég sagði áðan, það markmið með því er að hérna gangu skuggum það að orku við með standi en við notuðum þetta líka til að tekka rakavarnalagi hjá okkur. Já, þarna kom svolítið skemmtilegt hjá okkur og mikið reynsla eða lífsreynsla sem var til þarna við þetta og sem hjálpa okkur síðan meir og náttúrulega þess að sem máttum vita. Þegar maður er að þétta plast, þessum rakavarnalagið, þá eru notuð til þess sérstök límbönd og þau eru frekar breið, eitthvað 6-7 cm. Og það er ekki ástæðalausu að þau séu svona breið. Þegar þau þurfa að minnsta kosti 2,5 cm á hvorn flötin sem er verið líma saman. Þannig að ef það er minna, og við vorum uppvissir að því að það fór niður í cm, að þá gaf það sig í þessu prófum því að þrýstingurinn varð það mikill að það reif upp sentimetrin. Og þetta gerðist þegar við vorum að teipa í kringum glugga, það var lítil ásetta á glugganum fyrir límið. En það við gátum ekkert komist frá prófinu nema þá líma bara lengur upp á gluggan og taka því svo bara á því síðar. Þannig að þetta var svona mestu upplifun að breidd límbandsins er ekki ástæðulaus, hún þarf að vera skeitin þurfa verið undir miðju límbandi. Það er svona sterkast að sem kom út úr þessu. Annað sem ég vil koma og hnykkja vel á, það er kítið sem er verið að líma plasti við stein eða aðliggjandi bingluta. Það má ekki leggja kítið þannig að það sést flatt út. Það þarf að vera í pulsu formi á skeytunum. Því að kítið er þess eðlis að það gengur inn í bingulutan og það þarf að vera efni eftir til þess að halda gæðunum. Þetta er kannski algengast að menn seti kítið á eða límið, þrýsti svo plastun í og halda það sé fínt. En það má alls ekki vera þannig, það á að vera pulsa undir á milli. Pulsa af kíti í lími. Þannig að þetta var svona sterkasta sem ég upplýði þessu. Það sem ég upplýði áhugaverðist í þessu var það þegar að við vorum að gera fyrsta prófið að þá göftuði svo mikið að ég sá alveg mér í velinda á ykkur. Þegar þau voru svo undrandi yfir. Við töldum okkur að gera þetta hluti. Já. Segðu mér, ég myndir gera þetta aftur? Oftaðu ekki prófið? Já. Já, já. Og nú veitum við, og ég ætla ekki að fulla að við myndum standast í fyrsta skiptið en í annars skiptið. Það er mikið lærðum við og þess vegna er ég að ítreka þetta þarf að passa betur heldur en menn margur maðurinn gerir og þess vegna væri þetta námskeið þú að tala bara þó að gefa reynina fyrir innamennina að skilja að fá betri áherslu á vægi þessar hluta. Nú hérna allega, nú er ekki bara fatt að það gíslega, við erum að tala alltaf mikið sko. Hérna, við þurfum að... Já, ætla þú að tala minna og ég að... Já, það er einhvern veginn svoleiðið sko. Hérna, svo er dálítið hjarta að það eru efnavörurnar í svaninum og við svona alveg hafa það á hreinu. Efnavörur og í gegnum tíðina þá hafa þessi efni sem eru í húsum, hafa verið notuð í húsum, þau hafa haft alveg frábæra virkni oft. Ég er með þannig að mynda Freon. Freon var alveg frábær kælimiðil, en hann var hræðilegur umhverfisjónarmiðil. Og sama gildir mikið af þeim efnavörum sem við erum að nota í byggingum, að þau eru á mörgleiti, sko virknið þeir eru algjörlega frábær. En svo er alltaf eitthvað annað og í umhverfisóttum húsum og svansóttum húsum, þá er þetta hitt sem voru að reyna að forðast. Mm-hmm. Og þetta er hérna... Að vinna með þetta er ekkert flókið, efnafræðin á bakviðu getur verið flókin, en sko vinna þegar þú ert byrjaður og búin að átta sig á þessu, þá er það ekkert rosalega flókið eins og með gísla, sko, þú þurfti bara velja efnin sem að ég var með. Og
eitt einfalt var það sko ekki vera að nota sko 17 mismunandi kitti. Heldur bara velja sig við eitthvað fáar vörutegundir, halda sig við það, þá líka nýtir þetta vel. Það verið að banna efni og þarna sjáum við, það er bara staðlað í reglugerð hvernig þú eigir að merki efni út frá hættusetningum og hvað hættusetningarna þýða. Og þarna er bara glæra yfir það, þú veist, þetta eru bara hættusetningar sem eru bannaðar á efnavörum sem er verið að nota í svansóttu hús. Þið þurfið ekki að skoða í raun og veru öryggisblöðin, það er búið að fara í gegnum þetta fyrir þau efni sem eru leifileg og bönnuð í svansóttu hús. Og það er þannig að hérna, vottar vöru sem eru vottaðar með Evrópublóminu eða svaninum eða bláenglum, það eru automatist samþykktar í svansóttu hús. Svo eru leifilegar vörur og það eru þá vörur sem eru ekki vottaðar en það eru búin að fara í gegnum ákveði matsferli og þar lögðum við út á visthús þar sem við vorum að nota. Bíko er búið að leggja út mikið en ég veit það að bara í gegnum þau verkefni sem ég tekið þátt í að sko húsasmiðan og bíðanvalla og steypustöðin og máling og alvaborg og parki og blíksmiðir nokkrir og fleiri eru alveg farnir að pæla dáldið í þessu og það er hægt að fara inn í dag og tala við hans í marga og fá upplýsingar hvað efni eru samþykkt og ekki samþykkt. Þannig að það er hérna, þetta er allt saman á réttilegu og ég myndi áætla það að finna af réttar byggingarvörur í dag er miklu einfaldar en bara fyrir tveimur, þremur árum sko. Það er gjörólíkt. Það er bara sykulöturinn. Eftir fylgjum með innkaupum, það er eitt af því sem er mikilvægt, það er að fylgjast með iðnaðarmönnunum. Gísli, var það boltalím? Já, það er svolítið skemmtilegt. Ég var þegar var í húsinu þínu að þarna ykkur fatönu þá er vant á okkur boltalím, vorum að setja upp skyggni. Og ég stekki Bíkó og er með úttekt reikningnum hjá Finni og er á leiðinni tilbaka með túbuna sem ég þreif upp í hillu og hringir ekki síminn, þá var það Finnur og það sagði, hvað ertu með? Með boltalím, hvað náður í það? Og svona þusaði yfir mér aðeins. Þannig að ég er hérna rétt fyrir Bíkó og ég kem með hinn á túbuna, ég er rétt fyrir túbuna. Þá náttúrulega tók ég vitlaust á túbu og fór vantara eitthvað eftir verðlagninguna á því. Því að græna túpan var bara, held ég við hliðuna mér, kostaði eins meira. Og þarna náttúrulega bara hljóp ég á mér eins og hverja neinaði maður, var ekki alveg orðin kristnaðar hana. Og já, drengurinn kom bara með grænum túpana og... Sko, það áhuga við þetta var það að ég var búin að vera að vinna lengi með Bíkó að finna grænt boltalín. Og ég var búin að láta sérpanta fyrir mig. Og þeir voru búin að flytja þeim, það er svona sem voru dýr, þetta var bara örfáðu túpur sem voru fluttar heim, settur upp í verslun og svo var ég akkvart að fara á, var á mínum síðum hjá Bíkó, þegar allt innum poppar upp. Þannig að þetta var skemmtilegt, en það er í raun og verið mjög mikilvægt, sagt, þó að þú látir iðnaðarmenn eða iðnaðarmenn fái hérna, efnislista, þá vitum við bara, þú veist, þú ert með eitthvað út í bíl og þú, í hugsanleysi þá tekum við maður bara vanur að nota það og þess vegna þarf maður að gera stikkur og þó að það komi fyrir, þó við viljum ekki sjá frávik, þó það komi fyrir að maður óvart nota eina túpið eitthvað að það þarf að láta svanni vita þetta var gert en það stoppar ekki vottunina sem slíka svo lengi sem þú ert ekki í allt og mörgum frávikum en eitt og tvo frávik. Gaman að segja tengslum við þetta að þarna ná í efnin og vera með auðvitað staðar að þegar ég var að tala við rafvirkjan og píparan og þeir eru náttúrulega með skúrana sína með fulla dóti af göngum og eitthvað og það er fyrst að sem þeir sögðu, ok, þá megum við ekki fyrir skúrana lengur og ná í dót til þess að nota því að við vitum ekki þendur að hvort það sé samþykkt og einfaldur er það bara fara og ná í réttu efnir, koma með þau á staðinn í þessu verkefni en það er algengt með innamanna að þeir eru með eitthvað dóti í bílunum og skúra honum sínum og grípa í það til þess að ég flýta fyrir sér að spara og eitthvað, nýta efni. Hérna, förum aðeins í Þingholtsstrætið. Orkuviðmiðin hjá þér, það er nú eitt mjög erfitt að ná því þar eða? Nei, það er frekar auðvelt. Húsið er byggt upp bara hefbundið timburhús með spænisfyllingu.
sem er að mér skilst helmings einangrunar á móti steinull. Þannig að það er auðvelt, ég tek allan spænin út og sök steinull í staðinn og þar að leiðandi fæ ég 50% þar en ekki 20-30%. Gluggarnir eru ýmist með einföldugleri, mixuðugleri eða framleiðlu tvöldugleri. Mixuðugleri þá ég send tvær skífur með spýturlist á milli. Þannig að það er svona fjórðungur til einn þriðji af glerinu sem er einfalt. Þannig að við það að skipta öllum gluggum út fyrir nútíma útgáfu, þá verður það líka auðvelt að ná þeim orku sparnaði þar í gegn. Þakið er lítt einangrað, þannig að og þar verður náttúrulega sett steinull eins og ég kem fyrir í sperrum og upp á háaloftið, já, bara eins og hægt er nánast. Skandinavindar eru nú frekar dýgrir í því að einangra jafnvel upp í 40 cm í svoleiðis rýmum upp fyrir skambita í það rými. En ég svo við látum kunnu duga þessi 20-25 þar uppi. Nú, þú komst aðeins inn á umhverfisúttektina það og hérna það langar mér bara að segja það sko að svona það var semst í húsum sem eru byggð fyrir 1990-2000 að það er mjög algengt að finna alls konar mýkingarefni sem eru hormonatruflandi, PCB sem að getur verið bæði hormonatruflandi en líka krabbameinsvaldandi. Eldvarnarefni sem inni alltaf próm sem eru hormonatruflandi, blý, kadmín, til dæmis í lit, málingu og þess áttar. Og svo kannski kvikasilfur í lögnum, menn eru að henda hérna gömlum hitamælum og eitt og þá bara liggur kvikasilfur þannig í sko, vatnslosnum. Þannig að þú fórst nú alltaf í gegnum þetta með umhverfisúttektina, hvernig þú varst að uppgöfum þetta? Já, og þarna, þessi mynd sem er núna uppi, hún þarna sýnir tvöfaldagleri með send framleiðslu tvöfaldagleri og þar var nú tíðanbili sem ég átti að skera send álistan úr sem á kýttinu og farga því sérstaklega sem spillefni og gleri mætti svo fara í urðun. Svo fekk ég nú að vita það að það sem ferliðin heima er ekki nógu móttækilegt eða ekki tilbúið að þá leifist mér að henda tvöfaldaglerinu sem í urðun með listunum. Komið svolítið óvart að ég skildi ekki láta mér fara allar leið bara til þess að sýna fram á þetta. En það kannski fyrir það að þetta er ekki til ferli fyrir þetta. En við förum kannski allar leið. Já, ég hugsi fara allar leið bara til þess að hafa gaman að ég sko og geta sagt frá því. En það er hérna, sko, við til þess að gera þessa umhverfisúttekt þá þarf líka ákveðna menntun og svo menntun er ekki til á Íslandi en við fengum þá Hauk hjá Verkís til að vera með okkur í þessu og hann hérna ef við farið í gegnum 20 svona verkefni í Noregi. Í Noregi, já. Þannig að þetta er dáldil vilna og dáldil peningur í þessu. Dáldil pakki. Og svo getum við aðeins rætt um það að sko reglur á Íslandi að þær eru ekki alveg í samræmi við það sem er erlendis og hérna til dæmis gluggar að þeir eru skilgreindir spilliefni í Noregi. Vínildúkar fyrir árið 2000, þeir eru meir og minn allir spilliefni. Yeah. Skólpurur geta verið það líka og það er mikið PCB-mengað efni í til dæmis flísum og fúum og í gamlum húsum. Og svo hérna langum að benda þetta tekið inn í herbygginu hjá okkur. Þarna er máling, það er strí og svo máling á stríganum. Og hún er full af kadmín og blýi. Þetta voru bara litarefni í gamla dag og þetta á að farga sem spilliefni en ég held að það sé mjög fáið sem gera það á Íslandi í dag. Hefði ekki hverla að mér? Nei. Síðan þurfti hann að gera úrgangsáætlun og ég skelli þessu upp. Það er bara, þú veist, hvernig á að meðhöndla úrgang, áætla magn, hver er að flytja það, förgunaraðali og svo kallað er European Waste kóði sem á að vera á þessu líka. Þannig að þannig erum við búin að vera að fara í gegnum það hva Gísli er að fara að henda í húsinu hjá sér. Og svo er það rakaúttektin. Og við náttúrulega höfum verið með Björn með okkur í því að í rakaúttekt og gera rakavarnar áætlunina. Og þar hefur Svanurinn mestar áhyggjur af þaki, sléttum þökum og svölum og svo botnplötu. Og ég held að við getum sagt að botnplatan hafi nú verið ákveðið vandamáli á þér, Gísli. Já, hún er það. Bæði var nú lágt til lofts í kjallarunum, hann eða við og það var grunum að var ég að rækja í henni, þannig að við
var svo ákvörðan tekin að, að fara niður og, og reyna að komast niður fyrir laustefni, þannig að við erum í, búin að vera í Klapparbergi, Klappi eða hvað maður segir, broti. Og bara gengi ágætlega og við erum svona komnir með aðferð við að laga þetta því að það engin sökull í húsinu sem slíkur, hann bara, kjallarveggirnir voru beint niður á klöpp. Þannig að við drenum kjallaran gólfið innanfrá undan plötu og búin að koma okkur niður á þá aðferð og veitum við út úr húsinu það vatn sem að koma upp og þetta ekki hefbundið jarðvatn, heldur þetta rigningavatn sem að koma þegar að rignir þá kem það inn undir plötu. En til þess að fá vottuna þá þarft þú að geta sýnt fram á það þegar upp er staðið að ég sé búin að þurrka þetta og við munum þurfa að gera rakvarnatest á botnplötunni þegar það kemur. Já. Nú, við vorum eina svona bara spurningu, kostnaðar ávinningur. Það hefur verið mjög gaman fræðilega en nú held ég að við sem að brenna tíma Ásgeir eru spurningar á okkur. Góðan daginn, takk fyrir fróðulegt. Erindi, hvernig tekist á við kröfur að halda þurfi upprunulegu ef byggingar eru það gamlar? Það engin krafa beint það að það eigi að halda upprunulegu. Við eigum hins vegar að gera áætlun það hvaða byggingarefni við getum endur nýtt. Nú ætla Gísla að halda húsinu sem hann að gera algjörlega upprunulegu. Já. Við fórum í gegnum það hvað við gætum endur nýtt. Og við sáum það að við getum endurnýtt ákveðin hérna burðavirkið í húsinu og timbur, við gátum ekki nýtt mikið meira þar. Hins vegar í hérna Sörnarbraut 24 sem var hjá umhverfisstofnunar þar gátum við endurnýtt loftaplötu eða loftarimla, við gátum endurnýtt ákveðina flísa sem hljóðdempingu og þess háttar. En það ekki krafa það halda beint einhverju upprunalegu, heldur meira hvernig getum við endurnýtt byggingarefni. Er námskeið fyrir hönnuði sem vilja taka fyrir svansóttum bygginga eitthvað á döfinni? Ég hef verið með námskeið bæði hér fyrir iðnaðarmenn hjá iðni og svo hef ég verið með námskeið í endurmenntum svansóttar byggingar. Hefur verið pínu erfitt að halda á þessum COVID-tímum en ég veit ekki neitt annað sem er á döfinni nema svo bara bjóða mér í kaffi. Gísla. Eftir að þú manst við húsi á Finni breytinga þínum hundkaupum það hefur gengið rólega en enga síður ég er farin að sniðganga rokgjörnefni. Ég var nú daginn að segja að ég snigg engi spónarplötur. Það nánast fyrir það hvað þær eru augljóslega mikla spilliefni. Svo var Sveinur að segja mér það til vistvænar spónarplötur. Ég er ekki viss að það sé til hér, en má vera. Og er það vel, eða svo er. Ég hef breytt þó nokkuð í þessum innkaupum. Það eru til umhverfisvotta spónarplötur. Hvernig með innvols í húsum eru innréttingar sérsmíðar og svansvottuðum efnum, húsgögn. Varandi innréttingar, þá þurfa innréttingar uppfylla kröfu svansins. Það er eins og með spónarplötur, MDF og aðra viðarplötur að það er mega ekki innihalda mikið formaldehýð eða það má ekki gufa mikið formaldehýð út úr þessum plötum. Í húsinu okkur að þá vorum við með innréttingarvottað með bláa englinum sem komum frá GKS. Ég veit að IKEA er að vinna mjög mikið að þessu og erum með margar innréttingar sem uppfylla kröfur í svaninum. Það þarf ekki að sé smíða. Það er að tekka þetta með formaldehýðið. Varðandi innvolfs vottunin, hún nær til þess þegar húsið er byggt og afhent og þú veltiði fyrir verktaka sem byggir 100 íbúðir, hann getur ekki verið að fara í gegnum það hvaða húsgögn fólk er að fara að flytta með sér inn. Þannig að nei, það er ekki krafa húsgögn. Hins vegar vorum við Þórdís þannig innstillt að við vorum með kröfu okkar húsgögn og keyptum svansvotta skrifborðsstól og ýmislegt þess háttar, en það er ekki krafa í svaninum.
Eru fleiri en GKS? Já, ég held svo lengi sem að þú getur útvegað þér byggingar eða plötur innréttingaefni, ætlaði ég að segja, innréttingaefni, þá geta allir byggt úr þessu. Það er ekki vandamál. Ástæðan fyrir ég valdi GKS var bara þeir voru með vottaðar innréttingar. Nefndi IKEA og ég geri ráð fyrir því að sko aðrir innréttingasmiðir hefðu alveg áhuga á því að tekka það innréttingarefni sem þeir eru að nota. Og það er til? Það er til, já. Vilt þú byrja, Gísli? Hvert er á almennt álit fagmanna til svansvottunar og hafið þið verið að skynja viðhorfsbreytingar? Ég hugsa almennt sé það nú ekki. Þess vegna kannski er ég í þessari vegferð að fá okkur innanmennin til að hugsa betur hvað við erum að vinna með. Og þar vil ég nú helst nefna efnanotkunina að við í svansvottunarferlinu þá verðum við að taka út eiturefni og spilliefni og passa okkur að við sem að vinna með réttu efnin. Og þetta eigum við náttúrulega að taka beint upp og gerast frumkvöðlega sjálfir að láta okkur ekki vinna með spilliefni. Við erum ekki að vinna með efni sem fara illa með okkur. Við höndlum þetta fyrst. Við verðum fyrst varir við ef það er eiturefni eins og með lyktandi lökk, lyktandi kíti, ef þau eru lyktandi þá eru þau spilliefni nánast. Eða æskileg, kannski ekki taka of djúpt í árinni. Þetta er það sem hefur snúist svona þetta. Nei, mér finnst kollegarnir ekki vera djúpt sokknir í það. Fyrir tveimur árum spurði ég að því að þarna einn byrgja sem ég tala mikið við hvort hann sé farin að koma með svona einhver svansvottuð efni eða svona, já, vistvan efni og svarið var nei og til hvers og þetta er bara eitthvað hjóm. Þetta eru tvö ár síðan. Nú er hann komin á kafi það að reyna að finna réttu efni þannig að það sé gjaldgengt í svansvottuð hús. Mér langar aðeins að svona skýra þetta og ég var nýbúin að fatta þetta með svansvottað hús. Því að þú getur fengið svansvottað krem og þú getur fengið svansvottað sápu og það er bara eitthvað svona handstykki sem þú ert með og það er svansvottað og virkar ekki merkilegt. En húsið er að fara í gegnum sama ferlið í sjálfu sér. Það er verið að svansvotta húsið að það sé umhverfisvænt, þægilegt til að taka og votta. Og þetta er sem svona, já, kom að vera annar nýr vinkill fyrir mér að þegar ég fattaði að hvað þetta var stórt í sjálfu sér, þessi svansvottun. Hún var ekki bara að fá einhvern stimpil heldur, það þarf að verulega að vinna kringum þetta. Og þetta er náttúrulega, held ég, finnst mér það sem er að bara koma eins og Skandinavía er búið að koma sér í. Við þurfum bara að fylgja þeim og laga okkar ferla í urðunarmálum og líka hafa þetta aðgengilegra til þess að ná í. Ég vil líka segja hann að við þurfum ekki endilega setja öll hús í svansvottun ef við ætlum að fara, ef Pétur og Páll er að laga heima hjá sér og hann vill hafa aðgengi að réttum efnum, það er það sem þarf að vera laga. Þannig að þegar þú ferðu til búð og þá sé þessi vöru mertar, þannig að þú getur aðhylst svansvottun eða umhverfisgæða efni á einfaldan hátt. Það er kannski þetta sem við erum að reyna að pota svolítið í. Tvennt örstutt hérna til þess að svara spurningunni. Ég ætla að gefa mér spurninga þess, en fyrst þetta með mér leiðist pínlega að tala umhverfisvænt og vistvænt. Ég segi þetta er betra úr umhverfissjónarmiði. Af því að það verum ekkert segjandilegt að húsið sé umhverfisvænt eða vistvænt. Ég ætla að segja líka, varandi fagmenna, í gegnum verkefni sem ég hef farið í þá verð ég alltaf var við viðhorfsbreytingu hjá Iðnhamar. Já, það er bara bestamál. Hvers vegna velja svaninn umfram brím, Þórey spyr að því og
Ég ætla að segja sko Svanurinn er að horfa á íbúðarhúsnæði og endurbætur á skrifstofum. Og það er það sem að þeir eru að horfa. Brím er að horfa á nýbyggingar á skrifstofum og eiginlega öll önnur hús. Ég held að þetta sé svona bara hvað heldar hverju húsi fyrir sig. Ég ætla ekkit endilega að segja að þú er alltaf að velja svaninn umfram brím eða alltaf brím umfram svaninn. Fyrir okkar verkefni heldaði svanurinn vel og það eru tiltölulega einfaldar reglur um þetta. Það þarf ekkit rosalega sérfræðing til þess að fara í svaninn. Mér fannst vera auðvelt að skýra út viðmið svansins fyrir til dæmis iðnaðarmönnum og öðrum. Það er mér fannst að flóknar með brím. En ég ætla ekki að segja að þú eir að fara í svaninn umfram brím með eitthvað þess aftur. Þá held ég bara við sem búin að tæma listan. Við skildum hérna eina klær uppi sem var kostnar og ávinningur. Þetta kostar aðeins meira. Það er alveg rosalega gott að búa í umhverfisvottu húsi sko. Það er bara, það er alvóli. En ég held að, Gísli, við erum búnir. Það er ekki meira sem við ætlum að segja í bili. Það er bara gott í bili. Og ég held að Ásgeir hjá yðinni að hann bara vilja að við slúttum þessu og þar með bara segjum við takk og ég ætla að vona það að hafi notið. Takk.